Сахабыт сиригэр Нөөрүктээйи диэн ааттаах сирдэр Мэҥэ Хаҥаласка, Өлүөхүмэҕэ, Сунтаарга бааллара биллэр. Кыраайы үөрэтээччилэр бу сирдэр туох сибээстээхтэрин чуолкайдыан баҕарбыттара ыраатта. Онтон бу күннэргэ улахан суолталаах көрсүһүүгэ түөрт улуус нөөрүктээйилэрэ түмүстүлэр. Мэҥэ Хаҥалас уонна Өлүөхүмэ нөөрүктээйилэрэ аан бастаан 2012 сыллаахха көрсүбүттэр. Онтон Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх краевед, историк, элбэх кинигэ автора Михаил Егорович Капитонов сүрүннээн Сахабыт сирин түөрт улуустарыттан нөөрүктээйилэр түмсэн олус дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии ыытылынна. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ холобура биһи ол төрүттэрбитин чуолкайдыахтаахпыт, историябытын чуолкайдыахтаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһа 1930 сыллаахха тэриллибитэ. Ол иннигэр Нөөрүктээйи сирэ-уота Илин Хаҥалас улууһугар киирэ сылдьыбыта. 1960 сыллаахха Ороскуоттаах кулуба Хаҥалаһы арааран 70 сыл устата Илин Хаҥалас диэн улахан хаҕа иһигэр биир бастакы бастыҥ улуус буолан чэчирээн олорбут дойду. Көрсүһүүгэ Сунтаартан Сиэйэ уонна Түбэй нэһилиэктэриттэн, Өлүөхүмэттэн бастакы иккис Нөөрүктээйилэр нэһилиэктэриттэн, Хаҥаластан бары да историяны билэр, элбэхтик бу хайысханан үлэлээн нэһилиэктэрин, улуустарын историятын сурукка киллэриигэ үлэлээбит дьон буолан, кэпсэтии биир таһымҥа ааста. Нөөрүктээйилэр бу бука бары түмсэн энциклопедия курдук бу биир кинигэ оҥоруох таһаарыахха наада. Кэпсэтии бары кыттыылаахтара маннык көрсүһүүлэри сыл аайы ыытарга этии киллэрдилэр. Манна мин үөрэрим диэн бу нөөрүктээйилэр Өлүөхүмэттэн даҕаны, Хаҥаластан даҕаны бу муниципальнай тэриллии нэһилиэктэр баһылыктара холбуйааччы холбуйааччылара бааллар. Онон бу сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх түмсүү буола турар диэн мин этэбин. Көрсүһүүнү Сунтаар Түбэйиттэн кэлэ сылдьар республика Дархан этээччитэ Михаил Евсеев оһуохайынан түмүктээтэ. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.